tricycle driver ha syudad han Borongan, para ka maka-avail, ano, interesado ka maka-avail hadton igahatag nga ayuda pagtaga-fuel han lokal nga pamunuan, paki-submit la nasabi, nga ginsabi naton nga mga dokumento ngadi naman ha Mayor's Office, ada hi Ate Annalyn, pagtensyon niyo, sugad man hi Sir Ditdit Busa. Tapos an waray pa kahabol han pag-submit liwat han mga docs nga ginaaro han DSWD Regional Field Office 8 para hadton cash relief assistance ngada han mga trike drivers, ambot ngahaw ha, kon magkakamay-ada pa another nira nga extension han pagkarawat hadton mga requirements. Kay an call time kakulop was 12 noon. So, damo pa an nalanat kunta han kulop. Pasado alas 12, ngan bisan ngani kanina han morning, adton aton pagtimpaog an nasabi nga buhatan. Sana kunta engineer man na kita, it nga mga pagtaga-oras, nga kuan kita ba, nga na-matter ha aton ita mga pagtaga-oras, diri nga siring, niyan na la. So, asya. Sige, bangin la naman nira may importante nga mga kabilinggan. So, an iyo na la, eto, makakalanat pa kam, kay padayon adto an pag-collect, ano, pagkarawat han LGU Borongan hadton ipapasa nga mga requirement para ka maka-avail hadton ini na nga pagtaga-fuel coupon nga igahatag han LGU Borongan. Pasiuna nga igba-budget han lokal nga pamunuan and it should, aw, diri pasiuna. Kabug-osan na hiya, 10M an ig-aalokar nga pondo. Sige, 1 minuto na la. Maalas 5 na, so maghinay-hinay na kita hin temporaryo nga pagsalibadyo ha kasugbo nga kahanginan yana nga pan Martes nga edisyon. Salamat sa nag-join ha aton ha live streaming, an nanmati ha radyo. O di kaya, nag-join naman na ipinaagi hadton PBS receiver. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi super taking kasugbo, ngan favoritism ni Nanay Myrna, hi Engineer RV De Dios. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton balita, may kalabutan ini hadton pinakaurhi nga sesyon hadton Konseho han Syudad han Borongan, adton ira tinutukan, lakip na ini adton pag-aprobar hin mga ordinansa, adton paghatag hin one-time monthly monetary allowance ngada hadton mga senior citizen han Barangay Santa Fe ngan San Saturnino para han second semester han tuig 2025, ngan han iba pa nga mga eligible nga senior citizen, sugad man an pag-aprobar liwat pagparig-on hin ordinansa nga requirement ngada hadton mag-iisang dibdib para hira makakuha hin sertipikasyon pagtaga pre-marriage counseling, kinahanglan la hira magtanom, specific na mangrove, adi adto naton balita. Pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco an gindumara nga ika-42 nga regular session han Sangguniang Panglungsod ha ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Lunes, Abril 13. Hini nga sesyon ginparig-unan han konseho an ginproproponer nga ordinansa nga maghahatag hin one-time monthly monetary allowance para han ikaduha nga semestre tuig 2025 ha senior citizens hit Barangay Santa Fe ug Barangay San Saturnino ngan hadton eligible senior citizens sa syudad han Borongan ha pagkarawat han nasabi nga ayuda. Ini nga legislative measure an ginduso han Committee on Social Welfare nga chairperson ni SP member Lyra Jill Limbawan Devora. Ug gin-aprubaran liwat an iginproponer nga ordinansa ni SP member Maria Rosendasa nga chairperson hit Committee on Environment nga an pagtanom hin mangrove trees in requisitos agud matagan hin pre-marriage counseling certification an mga magtiayon nga mag-a-apply hin marriage license sa syudad han Borongan. Samtang ginpasa liwat han konseho an resolusyon Organization nga nagpaparig-on han akreditasyon ha LGU Borongan hin walo nga civil society organization, CSO, sa syudad nga iginduso han Committee on People Empowerment nga chairperson ni SP member Glyza Chu. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng